Alright, so hey guys, so welcome everybody for MG short new video way. So ang tini topic norok title and thumbnail nugwi sema kana tini tam topic ni video khainai tong. Tini topic wngkha roast video, puila theke last jora naidi, bisi bakchodi khaiwi video himsidi. Mokha wngkha breakup shot. Mokol khobwi phungsa majakmani nogo thangwi lun tongbai khna abo. Hingke abo je perkha, je perkha. Lokhi puja Durga, sorry, Lokhi puja Kali puja rogo bomsongma khe perkha abo. अरे इंडिया से मैं पाकिस्तान से हूँ, जापान से हूँ। अब ये कैसे डायलॉग है ये? इंडिया से है और पाकिस्तान से है और जापान से है। अरे ये तो फटा हुआ लड़की है मादरजात। जापान, इधर देखो, हवा देती हूँ। ओह, ओह। Bo abo phuti khe hawa rw tong. AC ni slai phano thanda ka pura cool cool. Magic bo tongo bini o hawa ni AC. Sala. Nogo phaimang phaimang yang nokni borok kijangjak suka. Bono ba gari AC kwrwi jaga achugwi rikha aina unu rak se bini ble. Bini o AC kisa mumuna bo. Abo jagani AC semiya bo. Mane damnani bo manwi ni machine thepjak semiya. Onek no muna bo AC. Norokno 2021 ni photo post kaisa phunukgano, abo nukma pore norok. मजा आया। रुको जरा, सबर करो। Kha 2021 ni photo post naima khana yang saito. News time for 2K21. Norok 2021 ni photo post nukha na. So 2021 ni ang 22 o tabuk launch khaikha photo no. So hwnkhe 2022 ni photo post nukya khana, tabuk naidi norok 2022 ni photo post. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Hwnkhe 2022 ni photo post nukma khana norok, o 2022 ni photo norok tamo hinjak kisa comment khainai tapok di. So hwnkhe channel no kital hwnkhe subscribe khaidi and like khaidi video naithokjak hwnkhe tini video amsukno malaini next video o.